Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu odinala tete muna na mudi musangi. Amen onyola jowela sula bonba wenge. Dimala olanga o mienge ma David mudi buana samba mwemba mlondem lalu. Ndena di ma langamo esele biso dilonge tuse ebolango. Tuse ebolango uke yana biso topo na doi longo langum tele matoi masu. Tuse ebolango tuse ebolango sihiba alo bahalande di ya o namse biso. Tuse ebolango buise dinalongo oinse dola ngokaweya omi le mama su. Tuse ebolango ate tuse ebolango siba alo bahalande di ya o namse biso. Etenge no kusane biso masoma Yehova lobala lunge. Obon bande diwe no sebe ya biso. Kana dilongi no namse biso. Botiana ealango na tena otangala sute o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Mwenge ma David mudi buana samba mwemba mlondem lalu otene tila benna weya i malamo oboso i madise basinge di bao mudi na mudi. Amen. Bona tete na bona yeye dioki bambane olongela sula bunyate onjeye na ye bole ala loba. Nenande na wele bole aloba njeye na abudi nombana na bole mo na ima weka ebola loba na bole apete loba na baisende Yehova dibie na abole mbangea na bole ate loba na bola nende mianu maloba. E ala ye okwala na Yehova adangwate weya imalamo oboso imadise basinge di bao mudi na mudi din lambole mbale osibene mbewa nyolo nyabe mwasinge da Yehova nde apo o ngeyango tobo. Odi janda pende muna tete muna ye wanga meno biana wetenya Yehova ke wadangwande umbusa mo Yehova nika ya plande kwa lana wape ubente basinge di onge yango iwe ya yena ya dise basinge di ba Yehova ima dise pe basinge di bongo yetena dena itumte weno ndenya Yehova. Muna tete muna yeye ninkande nye jabea yene yala e ma wane ya no biso alia somo na iwie obi epenika na mbale ola kisane beboloba loba to e bende na bende basingedi wa osibino
tete amende jemba baboka basinge dibongo amende pe bole awa njene mapule ke uwe medina wa usi malamo boso nde umawande mo umbusa anamse yala onyolango anamse yala onyolamba o Kristo Yesu nyabundea. Amen. Tete na mabola wa masoma onyola muyao na ndolango owande obodimba yene yala o nyola tumbalongo eselena ebe mbale obonbunya na minyami maye odinala Yesu Kristu na masosme owa tete kaponda dikakile yalango o nyola mikusa na bana banywe o nyola baba msoloki be etom ojombu ya ba momene ngeye na obodino babo kajabea na masosme wa o nyola bato babebo wana o nyola babowedi eselena muya umongo mubiane na ndambi ate ndebo abe ekombo asu na babole wa bayiwie batutele nginya weyango o sangisemo okwadina weyango ye waboso ate lobala longe yangame lele o matedina longo di mabela beno na wamomene o sangise epolo sango ya wuma odinala Yesu Kristo ndena makwaneno owa na bolala wa masuma. Amen.